Şu an hissettiğin o açıklanamaz kaygı, belki de sadece zihninde değil, doğrudan kan akışında ya da bağırsaklarında şekilleniyor olabilir. Çoğumuz psikolojiyi sadece düşüncelerden ibaret sanıyoruz. Ama bedenimiz aslında zihnimizin en dürüst aynası. Bugün fizyolojik psikolojinin karanlık dehlizlerine iniyoruz. Vücudunuzun ruh halinize fısıldadığı ama sizin muhtemelen duymadığınız 5 gizli sinyali keşfedeceğiz. Hazırsanız zihninizin biyolojik haritasını yeniden çizelim. Birinci sinyal, ikinci beyin ve mikrobiyota. Birinci sinyalimiz, varlığından çoğunlukla habersiz olduğumuz ama kararlarımızı bizden daha çok etkileyen bir yerden geliyor. Bağırsaklarımız. Bilim dünyası artık bağırsaklara ikinci beyin diyor ve bu sadece bir benzetme değil. Bağırsaklarımızda kafatasımızın içindeki nöron sayısından çok daha fazla sinir hücresi bulunuyor. Daha da şaşırtıcı olanı şu, mutluluk ve huzurla bağdaştırdığımız serotonin hormonunun yaklaşık %95'i beyinde değil, bağırsak çeperlerinde üretiliyor. Peki bu ne anlama geliyor? Eğer beslenmeniz işlenmiş gıdalarla doluysa veya kronik bir sindirim sorunu yaşıyorsanız, vücudunuz beyninize sürekli huzursuzuz, bir şeyler ters gidiyor sinyali gönderir. Bu sinyal yukarı ulaştığında ise siz bunu nedensiz bir mutsuzluk veya kaygı olarak yorumlarsınız. Aradaki bu otoyola bağırsak beyin aksı diyoruz. Bazen psikoloğa gitmeden önce bir diyetisyene danışmak veya probiyotik dengenize bakmak, zihninizdeki o karanlık bulutları dağıtabilir. Vücudunuz size şunu fısıldıyor. Bana ne yedirirsen sana onu hissettiririm. İkinci sinyal, somatik geri bildirim ve duruş. İkinci sinyal, şu an bu videoyu izlerken sahip olduğunuz duruşunuzda gizli. Psikolojide somatik geri bildirim hipotezine göre beynimiz sadece bedene emir vermez. Aynı zamanda bedenimizden gelen verileri okuyarak duygularımızı şekillendirir. Klasik bir deneyde katılımcılardan bir grubu ağızlarında yatay bir kalem tutmaya zorlarlar. Bu pozisyon yüz kaslarını gülümseme formuna sokar. Diğer grup ise kalemi dudaklarıyla tutar. Bu da kaşları çatar gibi bir ifade yaratır. Sonuç, sadece yüz kasları gülümser pozisyonda olan grup, okudukları karikatürleri çok daha komik bulur. Aynı şey duruşumuz için de geçerli. Omuzlarınız çökmüş, başınız önde bir pozisyondayken beyniniz şöyle bir çıkarım yapar. Bu beden savunmada muhtemelen üzgün veya tehdit altında. Bu da kortizol, yani stres hormonu seviyelerini artırır. Ancak sadece 2 dakika boyunca dik durup göğüs kafesinizi açtığınızda testosteron seviyeniz yükselir ve kendinizi biyolojik olarak daha özgüvenli hissedersiniz. Vücudunuz size der ki, beni dik tutarsan zihnini de yukarıya taşırım. Üçüncü sinyal, amigdala kaosu ve uyku. Üçüncü sinyal, zihnimizin güvenlik görevlisi olan amigdaladan geliyor. Uyku, beynin sadece dinlendiği bir süreç değil, duygusal bir temizlik dönemidir. Bir gece uykusuz kaldığınızda, beyninizdeki korku ve öfke merkezi olan amigdala %60 daha aktif hale gelir. Daha kötüsü, mantıklı kararlar vermemizi ve amigdalayı sakinleştirmemizi sağlayan prefrontal korteks ile olan bağlantı neredeyse kopar. Bunun günlük hayattaki karşılığı şudur. Normalde gülüp geçeceğiniz bir trafik tartışması veya partnerinizin küçük bir eleştirisi, uykusuz bir beyinde hayat memat meselesi gibi algılanır. Vücudunuz uykusuz kaldığında size bağırmaya başlar. Şu an rasyonel değilsin, her şeyi bir saldırı olarak algılıyorsun. Eğer son zamanlarda aşırı tepkiler verdiğinizi, çabuk parladığınızı düşünüyorsanız, sorun karakterinizde veya karşınızdaki insanlarda olmayabilir. Belki de sadece beyninizin güvenlik duvarını onarmak için kaliteli bir uykuya ihtiyacı vardır. Dördüncü sinyal, vagus siniri, sakinliğin otobanı. Dördüncü sinyal, nefesinizin ritminde saklı olan vagus siniri fısıltısıdır. Vagus, Latince'de gezgin demektir. Çünkü beyin sapından çıkarak kalp, akciğer ve bağırsaklara kadar uzanır. Bu sinir, vücudumuzun fren mekanizmasıdır. Biz stres altındayken savaş ya da kaç sistemi devreye girer.
Kalp atışı hızlanır, nefes sığlaşır. Vagus siniri ise tam tersi olan dinlen ve sindir modunun anahtarıdır. Pek çok insan kronik bir kaygı döngüsünde yaşar çünkü vagus sinirleri tembeldir veya uyarılmıyordur. Ancak vücudunuzun bu frenine basmak sizin elinizde. Derin, uzun ve diyaframdan alınan nefesler vagus sinirini fiziksel olarak uyarır. Beyne giden mesaj şudur: nefes alışverişi yavaşladıysa demek ki aslan bizi kovalamıyor. Rahatlayabilirsin. Soğuk suyla yüzünüzü yıkamak veya sadece şarkı söylemek bile bu siniri titreterek anlık kaygıyı durdurabilir. Vücudunuz size şunu söylüyor: nefesini kontrol edersen, korkunu kontrol edersin. Teninizin ısısında ve temas ihtiyacında gizli. Fizyolojik psikolojide embriyolojik benzerlik diye bir gerçek vardır. Cildimiz ve sinir sistemimiz aynı hücre tabakasından gelişir. Bu yüzden dokunmak aslında beyne doğrudan dokunmaktır. İlginç bir araştırma, fiziksel sıcaklık ile sosyal sıcaklığın beyinde aynı bölgede insula adı verilen yerde işlendiğini gösteriyor. Sıcak bir içecek tutan insanların, soğuk bir içecek tutanlara göre yabancılara karşı daha cömert ve nazik davrandığı görülmüştür. Eğer kendinizi son zamanlarda çok yalnız, soğuk veya dışlanmış hissediyorsanız, bazen vücudunuzun termal bir desteğe ihtiyacı olabilir. Sıcak bir duş almak veya yumuşak bir battaniyeye sarılmak, beyninizdeki güvendeyim ve sıcak bir ortamdayım sinyallerini tetikler. Vücudunuz size fısıldar. Dış dünya soğuk olabilir ama fiziksel olarak ısınarak iç dünyandaki o yalnızlık hissini yatıştırabilirsin. Zihin haritamın bugünkü yolculuğunun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi psikoloji sadece bir ruh hali değil, biyolojik bir orkestradır. Ve bu orkestranın şefi sizsiniz. Eğer zihninizde bir şeyler yanlış gidiyorsa hemen düşüncelerinize saldırmayın. Önce bir durun ve vücudunuzu dinleyin. Yeterince uyudunuz mu? Bağırsaklarınıza ne gönderdiniz? Duruşunuz ne diyor? Nefesiniz sığ mı? Zihin ve beden bir bütündür. Birini iyileştirmeden diğerini tam anlamıyla düzeltemezsiniz. Bugün bu videoyu bitirdiğinizde kendiniz için küçük bir şey yapın. Derin bir nefes alın, omuzlarınızı dikleştirin ve vücudunuza neye ihtiyacı olduğunu sorun. Siz stresliyken vücudunuzda en çok hangi sinyali alıyorsunuz? Midenizdeki o kramp mı, yoksa sırtınızdaki o geçmeyen ağrı mı? Yorumlarda buluşalım ve bu biyolojik ipuçlarını birlikte konuşalım. Kanalımızı büyütmemize yardımcı olmak için videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Zihninize ama en çok da ona ev sahipliği yapan bedeninize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.